Ken nos tin den studio, Tesselie? Well, nos tin Ash Rock di Groove Masters ku nos awe mainta den studio. Bon bini. Y ja, bon bini eigenlijk. Bon bini, pabien. Danki, danki. Bon dia na tur e rodidentenan ku main ta trae panta hilok ku bosnan na Cuba. Si, si, si. Kon bai Cuba? Contento di tin nos den studio hunto ku nos tambe. Ami ta bon, ami ta bon, danki Dios. E mic ta na, juist, juist. Ami ta bon, danki Dios. Ai si, awor si. Bon dia, bon dia tur hende. Awor nos ta on. Bon dia na tur e radioaudientenan di Cool FM ku ta hilok ku bosnan awor aki main trempan. Danki na Dios nos ta bon. Bon. Bo sta den parada ayera? Si. Si? Wel no e banda Groove Masters, pero mi a forma parti di un dream team di Ah, Touch nice. of Steel. Nos a kibra e kayanan di norte ayera. Si, si, ma, ma wak algun di videonan tambe. Boso toka diferente di cancionnan tambe y tabata algo tremendo. E tabata un dream team, dus baña de todo un poco. Mhm. Ok. Hopi, hopi leuk. Um, ke, bo, bo ta diferente cantantenan tata hunto, ke bo ta diferente cantante of como esaki ta orinka? Nos tabata tur e cantantenan. Serio? Ku mi por corda, Aniro tatei, um, Camp tatei, Jerino tatei, uh, mi persona, Blacky, Tipto, um, Nos tabata sikiera mane un un djes nen. Si, djes pa djesdos nen. Basta kantante. Si, mi wak e video, boso echt pone ambiente i nan tambe. Mi wak e via rexrobo.com, a bai live basta largo ku ku bosonan tambe ku ta den parada. Korekto. Ki ora e parada kaba? Ki ora bosonan yega final na CMB? Si. Bo ta kòrda òf bo no ta kòrda? Mi ta kere e tabata banda di dos or. Dos Dos or? or? Wow! Anto esei ta nos ku ta banda number kuatro. Anto amo kere e parada ke kuminsa trempan. El a kuminsa El a trempan. kuminsa shetor. El a kuminsa trempan. Shetor, ah ok, ma kere dja el bisa ta kuminsa sinku or. Seis or mester a kuminsa, seis or mester a kuminsa pasobra seis or tabata e ta sunrise, sunset sorry. Anto e e e tabata bai kuminsa seis or. Nan a sera kaya nan trempan tambe kaba. Dus. Of no, bo sa segun mi ku si. Por ta bo sa komo grupo kuater a sali. Anos a kuminsa shit, anos Ok. si shetor. No, p'esei basta largo, dus mi di, ah no, mi bai dal un par di drinks, mi di, ah no, e kò kaba kaba, despues mi ta wak mi amiga post un video, mi duni, Ambiente. Ah, kò sigui, mi por a bai. El a bisa mi tambe ku el a skucha boso, el a skucha bo kantika, el a zona hopi bon, el a ègt enjoy e tambe. Dus mi keda bini, ah nice, nice, nice. And then, boom, awe mainta mi ta lesa e message, anto bo por ta klinnan ku nos. Sí, Dus nice, nice, Touch pabia of di Steel a esei. dun'é un bachi di hopi krioyo. Ja, un different twist. Sí. Bo ta bai un toka e e twist ei tambe por ta den paradanan? Mi lo kier hasi un un grabashon pa asina nos nos por sak'é riba social media. Anto tambe ora ku mi tin tempo souiso lo mi bai seka nan riba trailer bai kant'e live. Nice, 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 nice. I Touch of Steel tambe lo ta den mesun grupo ku boso eigenlijk of? No, m'a komprondé ku nan lo tei pa Juve, mi no Ok. sa kon nan ta pará ku e rest di karnaval. Mi no Ok. haña chèns pa papia muchu esei. Nice, nice, nice. I kon e preparashon pa e otro paradanan ta bayendo? Bayendo basta bon. Anos eigenlijk ta mas enkargá di lokual ta musikamente. Dus e grupo ta hasi nan Sí, sí, kos. sí, korekto. Anos ta hasi nos trainingnan, nos tin manera tur hende sa un repertorio hopi amplio pa riba kaya. Dus anos ta kla. Nice, nice, nice. I e e temporada aki of ya e aña aki tin hopi Extra attention tambe mi ta haña den e e soca competition. Con e ta bayendo pa bo? Pa Con bo mi ta sinti el cu a el a el a bai? coy un un lift cu mi no a expect. Mi sa cu mi a hinca hopi tempo den e produccion, mi sa cu anos ta tin hopi tempo ta train, pero e acogida cu el a coy tabata un inmenso. Y mi ta kere saliendo na di dos lugar a even hacié mas grandi. Ja. Papiando na di dos lugar, bo ta na di dos lugar tambe riba nos top tambe, binti di tur djasabra hunto cu Cool FM cu Brian di. Dus bo ta na number dos awor aki tambe. Bon sa nunca e cantica por bira number uno tambe e siman aki pasobra ta wordo caba hasta Esaki ta, esaki ta un news nobo pa mi. Si, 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 e ta na number dos tambe. Nice, nice. Ayer nos a papia di bo cancion. Ayera nos haña un message di un di nos oyentenan tambe, anto e oyente bisa ku bo kansion ta un tema fake, ku ta un kansion ku ta kopiá. Anto e persona aki a disidi di manda mi e kansion ku ta e original di djele. Anto ora nos a bisa den aire, ok, kansion nan a bisa ku ta ku ta fake, no ta real. Di bia nos a haña message diferente di nos oyentenan bisa, no ta bèrdat, no ta bèrdat, gaña ta gaña, ta AI, AI e ta. Kiko? Ora mi a bisa e persona, manda mi kantika pa mi skuch'el, mi a pidi na na mi kantante ku ta kantando e, pasobra Original, si korekto. si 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 ta un kansion original, ma ma ora el a manda mi. Despues el a manda mi. Mi bisa oke, ta bon, laga mi skuch'é. Ma nos a bisa den aire, e ta AI, hende bisa mi ta AI, no ta bèrdat, gaña ta gaña. Dus e ora despues nos a haña yamada, nan a bisa nos, ey wak, e koe no ta bèrdat. Kiko bo por bisa nos? Bo kansion ta real? Bo sa trah'el òf e ta kopiá? Wèl, ken ku ta ku ku sa ora ku e news ei a sali, lo por wak ku ami no tin ni un procent di un reaccion riba social media, yun caminda. Paso pa mi no ta make sense pa bay duna e coy atencion. Yeah. E tabata great locual nan haci paso nan a duna e cantica un lift atrobe. Yeah. Pero mi no ta interesa ni di papia over dje paso mi sa cu e ta e ta nonsense. E persona cu a trahe mi, mi no ta bay bisa su nomber door cu mi no a papia cune prome cu mi a bin kinan. Mi no tabata sa cu esey ta e topico. Pero e persona cu a trahe a message mi meinta trempan, e mesun meinta ey, ocho or di meinta. El a message mi riba Facebook. El bisa mi, mi ta gusta bo cantica, e ta hopi great, esaki, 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 esaki. Manda mi bo WhatsApp. Mi di oke bon. Despues a manda mi WhatsApp, anto ora cu mi a manda mi WhatsApp el a bisa mi, scucha kico, kico nos ta trahando, kico nos ta traha. Mi a scuch'e. Mi di wow, e ta sona hopi nice, e ta manda un version mane gospel-ish. Ok. Mi di ok, sona great. Awo mi a bai traha, mi telefon a paga. Dus mi no sa kiko ta going on den e mundo di social media. Ora ku mi telefon a sende, mi ta wak yin message ku yin telefon na kandela. Mi di ki ta pasando anto? Bai wak ku si ku aparentemente tin un algo ta going on ku ta bisa share riba WhatsApp ku esaki ta e katinka original anto ku aba kompia for esaki. Oh no. Mi di wow. Bo a bai bek seke gai? Mi di gai, kiko ta pasando? E di, kiko a pasa ku bo men? Mi di e kantika ku bo a traha ta sirkulando riba social media, anto hende ta bisando ku ama kopi e kantika, entonces esun ku aba traha ta esun original, e vershon di di e koe AI. E di, no, no, esei ta algo gewoon, no por ta asina. Mi di, awel, esei ta lokual ta koño awor aki. Awo ami no ta bai pidié pa bai bisa ku ta el hasi of un despensa of what not pasobra ami kuné ta bon Yeah. i mi ta full ok ku lokual el a hasi pero then again pa bo wak ku si kosnan kai den mannan robes kiko por pasa esei ta. Korekto i anos mes a skuch'el i nos a bisa tambe di biaha den área ei no e kantika ei nan a bisa ta AI no no ta real nos a bai hasi nos suerte tambe bai buska tambe. Pero e ta e ta hopi fásil bo ta skucha den e kantika kaminda. Ku e persona ta bisa Groove Masters. Ken e fona ta Groove Masters? Juist. Juist. Ken? Mi tin un pregunta. E e intro den e presentacion riba escenario, esei tambe ta parti di e AI? Esei si ta AI, korekto. Esei ta algu ku nos ta hasi, manera ku e persona ke hasi tambe. Dus ku bo ta hink'é den e sistema i bo ta skibi, ban bisa, salsa. E ta trah'é den salsa, mi unko. Dus e parti ei si nos a nos mes a traha, e parti ei di gospel, pa asina duna un intro pa e kantika pa e entrada. Tremendo. Ken a skibi e kansion? Kuantu tempu boso tara? Ken inspirá bosonan? Mi persona a skibié, nos a kuminsá riba un, mi ta kòrda tabata segun mi manera un dies or di anochi den. Anto pa cuatro di madrugada tabata cla. Wow, dus letterlijk un anochi. Sí. Un anochi pa madrugada. E hende ta sinti e tema aki ta touch nan, dus hende ta bisa cu e cuminsamentu y e cantica mes ta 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 mishi cu nan y te haci hende pensa cu abo lo bay ta e ganador. E hende ta sinti cu e ta kes. Hende ta sinti feelings paso e cantica ta real. E no ta algo ku mi ta djis kantando djis pa pret, ban hisa bo man zwai links zwai recht. E ta e ta un kantika ku feelings. I ora ku bo tin un kantika ku feelings, it doesn't matter kiko un kontraversia òf hende purba di hasi kontra dje, bo ta wak ku ku e kantika sin tin su su meaning i su soul den dje. I esei ta lokual Aruba ta bezig kuné awor aki, nan ta wak ku e kantika aki ta monster. Mi tin hendenan ku ta yorando. Ora mi canta tin hende ta yora di berdad. Ora cu mi ta bayendo rond nan ta bisa nan ta djis mustra mi wak wak kippenvel cada bia cu bo cu bo canta. Des e ora bo ta wak cu e cantica ta deep y e ta haciendo algo cu cu mi mes no a pensa cu lo bay asina leu. Dus ah si over di e cuenta y e kes mi ta un persona cu mi sa scucha kes basta y si bo wak den ultimo aña mi no ta competi. Pero mi a cover un cantica di dje cu yama Savannah Grass. Cu a bay monster ki nan Aruba. Dus, with that being said, ora cu nan a, dus ora cu nos haña e tema aki di Born in Soca, mi di bo sa, mi no ta bay back na Power Soca, pasobra esey ta locual mi ta canta normalmente. Dus e ora mi a bay den e direccion di internacional, cual ta Groovy Soca, cual ta e canticanan cu mi ta ta cantando ultimo gewoon riba caya, no, no pa. Pa pa competi. Dus e ora si bo menciona Kes, mi por bisa cu si tin algun inspiracion y nanan pasobra esey ta ultimo locual mi ta ta cantando Groovy Soca. It's a very beautiful song. Thank you, thank you. Dus bo ta bai tene cua parada, cua unda bo unda di presenta siguientemente? Dus mi ta supone bo ta bai tin diferente presentacion, hende ke follow bo, nan ke sa nan unda bo ta. Pa locual ta djabièrnè cu ta e dia di Juve, esey ta un dia hopi druk pa mi. Ta kere pa hopi musico, no pa mi. Ay, e dia ey no tin, no tin un, mi tin e dia ey, mainta trempan nos tin e school jump up. School, si, Ok. si, si. Despues tin un fiesta priva cu mi tin un bay na dje. Despues di esey nos tin Imsan cu tin un fiesta tambe priva. Tambe tin un señora cu mi tin un bay cu ta haciendo cincuenta aña cu mi ta haciendo mi best pa mi tey. Ah, mesun dia ey mi tin labor tambe, departamento di labor. Tambe tin Rutsen, mas ami cu Niro na Rutsen, net prome cu Juve. Y Segun mi tin un mas despues Juve, dus e dia ei ta ta basta fuerte. Y despues di Juve tambe tin parada toch? Despues Sí, tambe, sí. Tambe. Dus bo ta bai ta Dus e weekend ku ta bin ki mi ta kere ta un dje weekendnan di mas hot. Sí, e weekend y e otro weekend toch? De Sí, dos sí, weekend sí. tras di otro, ta esunnan mas Pero hot. esun aki ta Esun tiki mas extreme. Sí. Mas extreme door ku Sí. bo no ta haña chance pa echt No. rest. Bo ta den dia kaba, anto bo ta sigui bai Bai, te bai, bai, marduga. bai, eh. Kon bo ta drumi? Kon bo kon bo ta logra kon bo ta logra esei normalmente? No, E bo otro sa ku den e ultimo simannan aki soño tabata e last thing. Door ku nos ta keda den studio, nos ta sali for studio sinku ora i meinta, shete ora i meinta normal riba un djaluna, djamars. Sí. Nice. Dus Nos tin gewoon e team completo trahando hopi duro. Nos tin hopi anochinan sin drumi, pero nos sa cu nos tin nos motibo y y nos ta bay logra nos logro y nos ta bayendo p'e. Dus e ta simplemente un sacrifice, dus cu mi no ta drumiendo ta ok, mi ta bay tin tempo pa drumi, pero awor aki awor aki nos tin cu bay cien por cent. Oyente kinan ta puntra, puntr'e Ashrok ken e ta? Nos ke sa kiko ta su despues di musica. Dus Despues di musica. Ken, prome ku musica o despues di musica ken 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 abo ta? Ki bo ta hasi? Well, Responde esei, mi ta kere ta esei loke nan ke men. Well, si nos bai si nos bai 36 aña atras, mi ta un mucha ku a nase na Republica Dominicana, Dominican Republic. M'a bin biba na Aruba ku tres aña y ever since mi ta around locual ta soca, mi ta around carnaval paso cu mi difunto tata ta den esey. Dus constant unda cu mi bay mi ta mi bin for school mi ta den musica. M'a cuminsa canta ora mi ta tin diestres aña dus m'a cuminsa competi. Ma segun mi dos, si, m'a gana dos corona den den locual ta hubenil. Anto despues di esei tabatin mane un break in between, pasobra tabatin problemanan cu caminda cu nan kier a bai cu e festival abao, cu kico, anto semper nos a para pa locual ta cu nos kier canta na cas, dus unda e cu a cuminsa. Despues esei tabatin full un break cu mi no a presenta, despues mi a bolbe bek na aña. 2012 cual mas tubi stage grandi djey mi a bay no 2009 shirt off mi ta acorda despues di 2009 nos a bay 2012 mi a sali atrobe na e mesun lugar aki cu Kaboom. I net e aña despues bolbe sali mesun lugar aki ku Savages. Dus hopi bia ora ku mi bai mi ta sem mi mi ta den e den e top five. Anto kiko mi por bisa? That's what I've been doing. Semper mi ta ta bou di un kapa musiko. Pero ami mes de skibi no mi no ta ta un persona ku ta ku ta skibi dor ku mi tata ta ta hasi tur kos pa mi. Pero automaticamente despues mi no sa ni con gewoon ma inspiracion di purba skibi algo. Dus mi ultimo dos cantiganan cu Le Groove, prome cu a bira Groove Masters, ta mi mes a a compone nan y djey sin cuminsa ma gewoon cuminsa skibi. Nice. Dus vanaf nu bo ta bay keda skibi e ora. E ta den bo. It's something cu mi no tabata sa. Si. Y y loke bo a skibi awor aki ta tremendo y manera bo menciona caba hendenan ta yora mes ora nan scucha bo cancion. No, e ta e e ta e ta e ta e ta deep. touch E ta hendenan. deep, e ta deep. Mi ta kere hendenan ta hasta bisa tin biaha cu cu e ta hiba nan bek den tempo di di Friends and Family. Di con duro e cantica ey a dal den su tempo. Y mi ta corda cu e cantica ey tampoco no a coy premio. Dus mi no sa si ta un repeticion di pasobra bo sa cu bida ta un cycle no. Cosnan ta mane dus ya mi no sa si ta esey pero anos ta bay keda pusha haci nos trabao. No sigur anto mi ta kere tambe e feeling ey cu bo ta haya con hendenan ta No esey ta mas cu suficiente. Exactly esey ta pone bo sinti mane un winner caba tambe dus. Mi no ta mi no ta contra di e resultado di locual a pasa mi no ta contra di Lali e meneer ta hopi inocente no tin nada dje ber cu locual a pasa anto pesey ami no lo por tin algo contra e contra su persona dus e guy ta bo por wak e tin hopi añanan cu ta compitiendo berdad nunca el a sali niun caminda dus si e tin un cantica e aña aki cu tabata tin e chance pa hibe inanan then ey so be it bo sa ta contento cu cu e meneer aki a yega inanan ami tin mas aña pa bay dus it's okay un dia mi lo wordo mi ta kere cu un dia mi ta bay yega inan cu yo sigur y positivo ke man it's alright. Sigur cu si. Well, mi no sa si bo kier agrega algo mas na e entrevista di awe tambe. Nos contento cu bo bin tambe y comparti cu nos oyentenan tambe. Sigur cu si, mi kier a bisa des danki, mi kier a gradeci prome na mi team, na mi team cu a haci tremendo trabou pa nos por a yega na unda nos ta awor aki, na tur e personanan cu a sigui nos durante e temporada, na tur e hendenan cu ta bisa ta wak cu e añanan di growth cu nos tin, pasobra cu nos a cuminsa, mi no ta bay bisa na cero, pero. Nos a wordo laga cu un plataforma cu bo mester traha duro awor pa bo bay riba otro level. Y mirando di e añanan cu nos a cuminsa pa awor aki, bo ta wak cu tin un grandesa, tin un crecemento y esey ta simplemente paso bo tin cu pusha, bo tin cu duna di bo banda. Dus mi kier a gradeci e banda completo pa nan trabou, nan esfuerso cu nan ta haci na Aruba completo, na esunnan cu a bini festival, e festival ta ta hopi bunita, bo ta wak cu. Tòg, aunke den e último añanan ta tin man un dròp, el a kuminsá medio lanta bèk. Lokual mi a bisa ta hopi great pa tur hende skucha kinanan ta ku awoki pa nos engrandesé e festival ei, ami ta kere ta na su lugá pa pone dos korona. Pasobra bo ta wak awoki ku bo tin un públiko ku tòg ta sinti manera e falta di di e músika ban bisa road road march. De señor pakiko no hasi e road march i soca festival? Pasobra awoki e calypso no ta den dje tòg. Sí, Dus bo tin korekto. espasio ei. Korekto. Anterior bo tin tur dos e públikonan ku ta bai apoyá e festival. Dus it's gonna be bigger. Sí. So e ta algu pa pa músika bo sa para tino i tin un oido abrí. Pa wak e ideanan aki paso ami ta kere ku e por bira hopi grandi si bo habié. Pasei ora bo no ta bai tin tampoko e, kon mi ta splik'é, mane hendenan ku ta full ku bòne soka, bo tin full un grupo ku ta mane bisa no e kantika di Lali no mester a, e ora bo no ta haña eseinan pasobra e kantika di Lali ta un nice kantika. Pero e simplemente dor ku nan a sinti ku. Ku e no ta un kantika pa representá Aruba afó. E ora ei nan ta bisa kon unda nos ta bayendo, sa ke no ta un kantika ku ku bo por bisa ku e ta un soca monarch. E ora ei kambia e nòmber dje festival, pone Road March Contest. Of, manera mi ta bisa, hasié dos, pasobra bo tin hende na woki ku ta bezig ta hate riba riba dje, kaminda ku no tin mester. No tin mester. Dus esei lo ta un bon idea pa bo separ'é, i awor bo tin tur e hende, pasobra bo tin hopi kantantenan tambe ku lo kier subi stage, pero nan tin miedu pasobra nan no por artikulá ingles manera mester ta. Anteor ei bo tin. Bo tin full e crew ey cu lo bay den e road march. Cu bo por bay full papiamento, bo sa. Dus esey lo ta hopi great. Esey tabata un idea, sorry by the way. Pero pa mi afsluit e ora ey, si, danki na tur hende cu a bin support. E lo ta great si nos por sigui pusha pa e festival bira mas grandi. Paso mas grandi bira, mas hende ta bay tin wowo riba nos y fonan. Y mi ta kere esey ta e goal y idea di tur musico pa hende por scucha. Nan i fonan p'e muziek por dal i fonan, no solamente na Aruba. Juist. Nos ta normalmente awe ta bek den tempo, nos toka kantikanan bieu so, pero mi ta kere meresé pa nos.